Good, 3. 3-1. Picture na, boy! Sige, das, boy. Gawas. Boy. Picture, boy. Ara, bulldoze. Good. 2-3. Si Coco, bantayin lang mo! Si Coco! Nakpas, Coco! Hindi ka ba ka mata? Bal, dos! Good. Dos! Good yun. Porte. Lawan na, Biberon. Wala. Di ba, Jay? Dicho, tira! Ay, Dicho! Wala. Good. Gawas, boy. Mas, boy, gawas, boy! Atak! Last. Yan. Hindi muna ko. G! Go, pwede. Foul. Sigoy. Sabrang foul. Nice, Jay! Dua. Si Coco! Ngita bakanti pasa boy. Tira! Ay, ito. Nice one, Jay. Let's Jay! Good. Walas ka throw. Good, boy. Santay. Nice! Last ko ko. 9 minutes. Aray, may mo ba tayo? Ngita pasa kung bakanti sila. Time out. Why? Dicho. Time out, boy! Ano ka? Team. Son. Masab ka? Wala pa rin ka? Championship na, boss? Ang pang na championship, boss. Okay, good. Time! Balik, control. Good. Very good. Wala. Foul. Very good. Come on. Tayo mula, G. Ligwa. Paalan, lagdag. Kuko. Basta naman yan. Dribble ba mga ano pasa. Basa ligwa. Pasa ligwa. Kilit sa ring. Ligwa. Yes, wala. Foul. Last shot. Sorry. Batayan ko, G. Good. Gias Coco. Nice screen. Na diretso. Wala. Surbol ay. Coco na. Amo na mo. Nakagi ba day? Coco ba day? Coco. Luso. Wala. Gawas yun. Coco na kani. Batay, akawa. Foul. Mataas ball. Tap na rin. Sige. Sige ante. Bye-bye. Bola ko. Okay, good.
Pak. Kanter. Wala niya, boy. Kapanipat, eh, ko, boy. Diyan! Boy. Wala nang bakte. Boy, kuha sanay. Dirit. Kuha sanay. Sunod boy, di sige tira. Boy. Alis! Go, go. Aray mo, dakpan! Kuko! Dakpan, kuko na! Dakpan, kuko! Na! Na. Tira. Good. Wala. Ay! Buwas, buwas! Buwas, go, go. Buwas! Patay kuko, Di! GR! Buwas, go. Kuko! Patay kuko! Patay kuko! Wala. Buwas. Wade! Patay pa! Wah! Patay! Patay na! Nakapatay! Bawal, bawal. Bawal. Wala ka na, di ba? Apat pa lang na. Good. Ato ba nga ay? Wala. Ay, kuko! Patay kuko!